Diphu town along ajo kangting pen kapathe angdangji aphan pura tovar suding along street light biponlo. Laso pen ajok tovar dampri dampro kedam sita kathe-ang pen isi kejok van asonsi dolo. Bonta lang-iktha bangso street light. Kaheno si keklo phit ma pusi matha meme, bonta kali, Diphu rongsopi arlo monit chingvui pen kedo ajok kanghu kanghi aphai kebat bom pen mentune isi, mentune isi pu kanghu pen street light abang nang ave bomlo. Lasonsi kedamtang niphai kep ajo jirlo apor malom member hostel adung along kedo street light a-ot kave atum inghu pondetlo. Diphu town along kapathe-angji aphan pu kebipon street light isi pen isi kaheno kanghu kanghi lapuson pen nang ave bom asonsi dolo. Lasi bangso along arpu kedo atum kachelangdun kenangsot kali pulote kevangji apor ke Diphu town along kebipon street light kavedetji angdeng. News report, Karbi Anglong Live.